Cześć, z tej strony Bartek. W dzisiejszym materiale opowiemy troszeczkę o naszym nowym sterowniku. Jest to sterownik 5-osiowy opierający się o system Gearbell. Pokrótce opowiem o jego zaletach, o jego wadach. Porównam go do naszego standardowego, znanego Blackboxa X32 i pokażę krok po kroku, w jaki sposób połączyć go z silnikami krokowymi, z falownikiem, z całą dodatkową aparaturą. Jeżeli więc jesteście zainteresowani, zapraszam do oglądania. Jak widzicie, nasz sterownik jest już podłączony. Ma już całą masę przewodów. Tutaj Patryk połączył nam na krótko całą naszą aparaturę. Może nie całą, ale większość. Także mamy w tym momencie plątaninę kabli. Postaram się krok po kroku wyjaśnić, jak każdy z tych elementów połączyć z naszym sterownikiem, żeby wyszła z tego jakaś sensowna, powiedzmy, skrzynka, coś tego pokroju. Zacznę od krótkiego porównania naszego nowego sterownika z Blackboxem. Pokażę, jakie są mniej więcej różnice. Zacząć należałoby od tego, że Blackbox jest fajnym, kompleksowym rozwiązaniem, ładnej obudowie. Bardzo łatwo podłączyć do niego całą aparaturę. Nie ma tu jakichś skomplikowanych rzeczy. Wszędzie mamy złącza extension, które umożliwiają nam bezpośrednie połączenie naszej aparatury z Blackboxem. Najważniejszym aspektem, który przemawiał za tym, żeby stworzyć własny sterownik, było wykorzystanie większej ilości osi niż ma Blackbox. Blackbox ma w standardzie 3 osie w porywach do 4 osi. My chcieliśmy mieć koniecznie możliwość sterowania aż 5 osiami. Dodatkowym takim elementem, który nas gdzieś tam limitował, było maksymalny prąd, silników, który możemy podłączyć do Blackboxa, to jest 4 A. W naszym sterowniku używamy zewnętrznych driverów. Tutaj mamy jeden z przykładów. Może to być zwykły TB6600. Mogą być to bardziej skomplikowane, bardziej zaawansowane sterowniki. W tym momencie też wykorzystujemy sterownik do silników z encoderem, co uniemożliwia na przykład nasz Blackbox. Kolejną zaletą są dodatkowe przekaźniki w naszej płytce, o których trochę więcej opowiem później. W łatwy sposób można ich sterować z poziomu G-kodu. Do minusów naszego sterownika w porównaniu oczywiście do Blackboxa, mógłbym zaliczyć takie aspekty jak przede wszystkim możliwość łączenia przez Wi-Fi, czyli nasz Blackbox mógł być wpięty bezpośrednio w sieć i sterować mogliśmy nim za pomocą Wi-Fi, tak bezprzewodowo. W przypadku naszego sterownika łączymy się za pomocą kabla mikro USB. Jest to akurat nieco dłuższy, 2-metrowy przewód, więc śmiało możemy go montować obok maszyny. Kolejnym minusem będzie jednak estetyczna część. Mimo że akurat nasz sterownik będzie jeszcze obudowany, będzie ładna obudowa na niego, jeszcze jest w fazie projektowania. W tym momencie jest to goła płytka. Taką też chciałem ją przedstawić, ponieważ wszystko na nim będzie ładnie pokazane. Będziemy mogli każde jedno wyjście opisać krok po kroku. Zacznę od wyprowadzeń do naszych silników krokowych, czyli tak zwane step diry. Tutaj z tej strony jest ładnie opisane. Każda jedna oś, czyli na każdy silnik mamy wyjście typu step, mamy dir, mamy enable i ground, czyli uziemienie. Tak, tutaj mamy oś X, mamy oś Y, Z oraz dwie osie obrotowe A oraz B. Od razu dodam, że mając na przykład jedno wyjście osi X, możemy podłączyć do niego nieskończoną wręcz ilość sterowników, silników krokowych, czyli na przykład pod jedną oś możemy nawet, nie wiem, 10-15, jeśli jest taka potrzeba oczywiście, silników zamontować. Bardziej to się przydaje w osi Y, gdzie bardzo często oś Y jest napędzana 2 silnikami, więc po prostu mostkujemy sterowniki, co też później pokażę. W dolnej części naszego sterownika mamy różne wyprowadzenia. Zaczynając od lewej strony mamy złącze wyjściowe 5V,
możemy zasilić różnego rodzaju elementy, które są zasilane prądem 5V, powiedzmy jakieś przekaźniki, cokolwiek. W kolejnych liniach mamy limit inputs, czyli nasze krańcówki. Jak widać mamy GB, GA, GZ, GY i GX, czyli każdą oś można podłączyć bezpośrednio do sterownika, czyli maksymalnie 5 krańcówek. Kolejno mamy probe, mamy znowu dwa zaciski, sygnał i ground, czyli podłączamy tutaj nasz czujnik osi Z. Oczywiście później opowiem dokładnie, jak to zrobić. Dodam, że można tutaj zamontować zarówno zwykły czujnik osi Z, jak i czujnik X, Y, Z. Kolejne zaciski jest to door, czyli jest to miejsce, w którym my zazwyczaj podłączamy nasz przycisk bezpieczeństwa. Ułatwia to pracę, czyli po wciśnięciu przycisku bezpieczeństwa nasz sterownik myśli, że wirtualnie zostały otwarte drzwi, czyli pauzuje nam pracę. Po wyciśnięciu przycisku możemy ją wznowić. Oczywiście można tutaj podłączyć również jakąś krańcówkę, cokolwiek, co po prostu nam przerwie pracę. Kolejne zaciski jest to cycle start, feed hold i na końcu nasz halt, czyli emergency stop. Pokrótce mówiąc, te zaciski nam startują jakiś program, czyli możemy podłączyć bezpośrednio przycisk, który będzie nam startował program. Kolejny zacisk feed hold będzie nam go wstrzymywał, pauzował. Ostatnie halt jest to typowy emergency stop, czyli nam taki przycisk bezpieczeństwa przerwie całą pracę. W górnej części naszego sterownika mamy po kolei zaciski. Tutaj mamy zasilanie naszych przekaźników. Możemy użyć zarówno 5V, jak i 12V, tak? Czyli w zależności jakie napięcie podamy, takie będzie później szło na nasze przekaźniki. Tutaj mamy zworkę, którą również ustawiamy, tak? Czy to ma być 5V, czy to jest 12V. W tym momencie mamy ustawione na 12, jest tutaj napisane. Kolejne zaciski. Tutaj mamy PWM, czyli standardowo podłączamy tutaj laser. W naszym przypadku, jak widać, jest też podłączone wrzeciono. Tak, generalnie do wrzeciona powinny służyć zaciski 0,10V, które są tutaj. My jednak ze względu na uproszczenie, jest nam po prostu tak wygodniej, łączymy go pod PWM-a, czyli 5V. Różnica głównie jest taka, że tu jest 5V na PWM-ie, a 0,10V mamy po prostu zakres do 10V, który regulujemy naszym potencjometrem, który jest tutaj. Co mamy dalej? Za PWM-em mamy DIR, czyli nasz direction of naszego wrzeciona, czyli kierunek wrzeciona. Dając tutaj zacisk możemy po prostu zmieniać nasz kierunek. Kolejny zacisk to jest EN, czyli Enable, czyli możemy go aktywować i dezaktywować. Kolejny zacisk to jest G, czyli typowy minus, nasze 0, czyli tutaj podłączamy po prostu zacisk minusowy wrzeciona, czy też lasera. Tu już mówiłem, mamy 0,10V. Kolejne 4 zaciski po kolei. FLD, czyli nasz flut, nasze chłodziwo. Jeżeli używamy chłodziwa, możemy zasilić je z tego wyjścia. Kolejne jest to mist, czyli nasza mgiełka, tak? Czyli później komendą odpowiednią, kojarzę z tego co kojarzę, to jest chyba M8, możemy uruchomić naszą mgiełkę. Można to oczywiście wykorzystać do innych celów, jako kolejny przekaźnik. Kolejne 4 zaciski służą do podłączenia nam z takiego modułu przekaźnikowego. Na przykład jeżeli byśmy chcieli nasze wrzeciono DeWalt, które zasilane jest z sieci, chcielibyśmy je startować automatycznie, możemy tutaj użyć zewnętrznego przekaźnika, który będzie automatycznie go uruchamiał. Ostatnie 6 zacisków są to nasze wyjścia przekaźnikowe. Widać, mamy AUX 0, AUX 1 i AUX 2. Później z poziomu G-kodu można sterować tymi przekaźnikami. Jak już mówiłem wcześniej, wszystko zależy, napięcie wyjściowe z tych przekaźników będzie zależne od tego, jakie napięcie przyłączymy tutaj do zacisków, tak? I ustawimy jaką zworkę. Na samym końcu nasz moduł, z którym łączymy się, używamy do tego kabla, czyli tu mamy po prostu gniazdo, tak, zasilające, żeby połączyć się z komputerem, żeby odpalić płytkę przez Open Build Control na przykład. I co jeszcze warte uwagi, tu mamy przycisk reset, tak, czyli wciskając go resetujemy całą płytkę. Co ważne, do
zasilenia płytki nie potrzebujemy żadnego zewnętrznego napięcia. Wystarczy nam napięcie, jakie daje złącze USB, tak? Czyli port USB podaje 5V, to wystarczy do zasilenia naszej płytki, ale żeby na przykład uruchomić wrzeciono, żeby przekaźniki działały, musimy w ten czas podłączyć zewnętrzne zasilanie. Na początku pokażę Wam, w jaki sposób podłączyć silnik do naszej płytki, tak, poprzez zewnętrzny sterownik. Ja się posłużę sterownikiem od Stepper Online. To jest akurat sterownik do silnika z zamkniętą pętlą, czyli z naszym encoderem. To jest nasz silnik. Tutaj ta część to jest encoder, tu mamy część silnikową. Wychodzą dwa przewody z niego. Ten przewód jest to przewód od encodera. Jest on 6 albo 7-pinowy. Na potrzeby tego filmu zrobiliśmy sobie tak, jak to zazwyczaj robimy w maszynach, czyli użyliśmy naszego przedłużacza, tak? Czyli nie podpinaliśmy bezpośrednio nasz przewód do sterownika, tylko użyliśmy jeszcze jakiegoś przedłużacza, aby pokazać, że można to przedłużać, nie trzeba. Tak, są różnej wielkości maszyny. Te przewody, przynajmniej u nas, są maksymalnej długości chyba tam 5,5 metra, więc jeżeli chcemy używać większych maszyn, dłuższych przewodów, możemy użyć kabli zewnętrznych. My akurat używamy wysokiej jakości przewód. Drugi przewód, który wychodzi z silnika, jest to przewód zasilający nasze cewki. Tak, tutaj akurat mamy dwie cewki, więc mamy 4 przewody, czyli na każdą cewkę mamy po 2 przewody. I pokrótce opiszę, bo zasada działania jest i podłączenia jest zazwyczaj podobna, czy to są silniki zwykłe krokowe, czy to są serwa, czy to są hybrydy, tak jak w naszym przypadku. Czyli używając naszej płytki, tak, tutaj postaram się pokazać, mam nadzieję, że to będzie widoczne. Mamy wyprowadzone, co mamy wyprowadzone? Zielony przewód to jest GND, tak? Kolejny to jest step, który jest również zwany jako puls, tak? Czyli to są podawane impulsy, czyli częstotliwość, z jaką ma się nasz silnik kręcić, tak pokrótce. Kolejne to jest dir, czyli direction, to jest kierunek, czyli ten przewód brązowy będzie odpowiadał nam za kierunek, w którym się kręci nasz silnik. Jest też zacisk Enable, którego my nie używamy. Zacisk Enable służy do aktywowania naszego silnika. Jego akurat nie używamy. Jeżeli ktoś ma taką potrzebę, może go użyć. Tak, teraz te wyjścia poprowadzone są na nasz sterownik i analogicznie, jak mówiłem, zielony jest to GND, więc my wchodzimy na wszystkie minusy, czyli pull, czyli można powiedzieć step minus oraz direction, czyli dir minus. Jeżeli byśmy enable używali, mostkowalibyśmy również z naszym enable A minus, tak? Czyli jak widać, nasz zielony kabelek jest mostkowany na wszystkie minusy. Biały przewód jest to nasz step, nasz puls, tak? Czyli jest on połączony z naszym pull plus, tak? Czyli bezpośrednio wchodzi na pull plus. I ostatni brązowy, czyli odpowiadający za kierunek obrotów, jest połączony z naszym direm plus. I to jest cała filozofia, jeżeli chodzi o połączenie sterownika z driverem. Kolejne zaciski, zaczynając od początku, mamy GND i VDC, czyli zasilanie naszego sterownika. Tutaj przychodzimy z zasilacza naszego. W naszym przypadku jest to, tak poprowadzę, pokażę, jak ten przewód idzie. On akurat idzie tutaj przez jakąś listwę zaciskową. Generalnie jest zasilana naszym zasilaczem. To jest 36V. Tak, oczywiście jakie napięcie powinno być przypięte? Powinno być na każdym sterowniku. W naszym przypadku jest to od 18 do 50V. Tutaj troszeczkę światło złe mamy, ale tak, jest to od 18 do 50V. W naszym przypadku jest to 36. Kolejny zacisk, kolejna kostka odpowiada za, są to pary cewek naszego silnika, tak? Ważne, już pokazywaliśmy, jak sprawdzić, który przewód odpowiada za którą
jak znaleźć pary cewek, żeby silnik kręcił się odpowiednio. W każdym razie mamy tu 4 wyjścia i one są bezpośrednio połączone z naszym silnikiem, tak? Te zaciski, tak, czyli zasilanie, nasz silnik i step diry tak zwane, czyli nasze sterowanie, znajdują się praktycznie w każdym sterowniku, w każdym driverze. My mamy dodatkowo jeszcze tutaj takie zaciski EB+, EB-, EA+, EA-, VCC i EGMD. To jest po prostu przyłącze do naszego encodera. Jak dokładnie który kabelek podłączyć gdzie, to zawsze podaje producent sterownika i silnika, czyli w tym przypadku akurat my użyliśmy naszych przedłużek, tak, czyli powiedzmy nasz biały kabelek w przedłużaczu również jest biały, odpowiada akurat za GND, tak, czyli jest to nasz minus. W każdym razie w jaki sposób to połączyć zawsze będzie na instrukcji do każdego drivera. Podłączając w ten sposób mamy prawidłowo podłączony silnik od jednej osi, w tym przypadku osi X. Analogicznie możemy podłączyć każdą jedną oś. Ja jeszcze na przykładzie osi Y pokażę, jak podłączyć, jak zmostkować, żeby na przykład 2 lub więcej silników można było podłączyć do jednego wyjścia. W przypadku 2 lub więcej silników podłączonych bezpośrednio do jednego wyjścia, montujemy po prostu silniki, łączymy analogicznie, jak pokazywałem to w przypadku osi X, czyli przez nasze przedłużacze, przez nasze kabelki łączymy do każdego drivera. Dajemy zasilanie osobno, to są nasze drivery Y1, Y2 można powiedzieć, czyli zawsze dajemy zasilanie bezpośrednio z naszego zasilacza. Każdy silnik, tak, łączymy, jeżeli chodzi o pary cewek, podłączamy bezpośrednio do naszych driverów. Podobnie robimy z encoderami, jeśli występują, czyli łączymy każdy silnik, każdy encoder do osobnego sterownika. I jedyna różnica polega na tym, że nasze sterowanie, czyli stepy, diry, podłączamy, czyli popatrzcie, tutaj mamy oś Y, tak, przewody step, dir i GND są podłączone do pierwszego naszego sterownika, tak, a następnie każdy z tych przewodów jest zmostkowany z drugim sterownikiem. Dzięki temu każdy, powiedzmy, tak, direction, czyli powiedzmy kierunek, podawany jest na pierwszy i jednocześnie na drugi sterownik. To od razu zapytacie, a co jeśli jeden sterownik kręci się, jeden silnik ma się kręcić w prawo, powiedzmy, a drugi w lewo, tak? Czyli sterowany z tej samej osi, ale w przeciwnym kierunku. My też tak to używamy w naszej frezarce Salamandra. Każdy tego typu sterownik powinien mieć możliwość przełączenia. Tutaj mamy zawsze opis. Zobaczmy, jak to wygląda. W naszym przypadku SV5, czyli nasz zacisk 5, odpowiada za kierunek, tak? W naszym przypadku przełącznik SV5 odpowiada za kierunek obrotów, tak? Ustawiając na off mamy zgodnie ze wskazówkami, z ruchem wskazówek zegara, dając on mamy przeciwnie, albo odwrotnie, tego już tutaj nie pamiętam. W każdym razie, jeżeli obydwa drivery, tak, od osi Y, czyli ten zacisk 5 ustawimy w tym samym, powiedzmy, na on, będą zawsze się kręciły silniki w tym samym kierunku. Jeżeli jeden damy on, drugi off, będą działały w przeciwnych kierunkach. Następnym krokiem będzie podłączenie naszych krańcówek. W tym celu posłużę się naszym standardowym wyłącznikiem krańcowym od OpenBuildsa, nasz Extension Limit Switch. Ma on 3 zaciski, jak widać, 3 wyjścia, GND, sygnał i V+. My akurat wykorzystaliśmy tylko GND oraz sygnał, który podłączamy czyli GND połączymy z naszym G na sterowniku, X łączymy z naszym sygnałem. Środkowy zacisk można też podłączyć. Służy on wyłącznie do tego, aby nasza dioda w krańcówce, po wciśnięciu krańcówki, żeby dioda świeciła, więc środkowy zacisk, jeżeli połączymy z naszym wyjściem 5V, będzie ona wtedy sygnalizowała świetlnie zadziałanie. Analogicznie robimy każdą inną krańcówkę, w zależności ile ich potrzebujemy, ile mamy osi,
Tu jest w tym przypadku podłączone są 3 osie X, Y, Z. Kolejno zajmiemy się naszym zasilaniem. W przypadku tym mamy 12 V, tak żeby później można było sterownikami sterować, żeby można było sterować wrzecionem. Mamy zewnętrzne zasilanie 12 V. Tutaj akurat mamy troszeczkę przewodów, akurat idziemy na listwę rozdzielczą i dopiero idziemy na zasilacz, tak? Czyli to jest nasz zasilacz, akurat w tym przypadku jest to 12 V 100 W, które przez kolejną listwę zaciskową, tak, jest połączone z 230-watowym, no po prostu do sieci podłączamy, tak, czyli 230 rozgałęźnik, idziemy na zasilacz 12V, znowu rozgałęźnik, tak, my tego używamy, żeby podpiąć na przykład w kolejnym kroku, podpiąć na przykład wentylatory od naszej skrzynki. Mamy już tutaj generalnie rozdzielone napięcie 12V. Kolejne nasze zaciski, 2, 4, 6 naszych zacisków. Są to wyprowadzenia PWM 0,10V oraz kierunek i aktywowanie naszego wrzeciona, tudzież laseru. W tym przypadku mamy podłączone do zacisku PWM oraz G, czyli ground nasze, czyli można powiedzieć, tu jest 0, tu jest 5V. Łączymy z naszym falownikiem. Tak, jak sobie teraz otworzę, nie wiem, czy mi się uda jedną ręką, udało się. Tymi przewodami wchodzimy na wejście naszego falownika 5V i GND, czyli analogicznie z naszym sterownikiem. Tutaj niżej od razu tak pokrótce powiem, tutaj mamy zasilanie naszego falownika, tutaj mamy bezpośrednio z sieci, czyli nasz plus, nasz minus, a tutaj mamy wyjście na nasze wrzeciono, tak? Czyli ten przewód idzie bezpośrednio na nasze wrzeciono. Jeszcze dodam, bo pojawią się pewnie pytania, co to jest. To jest filtr przeciwzakłóceniowy. Pewnie wiecie, jak śledzicie nasz kanał, borykaliśmy się z problemami, że nasze wrzeciono, nasz falownik potrafił rozłączać porty. Tutaj dodam, że to było zazwyczaj w przypadku Blackboxa, w przypadku naszej nowej płytki tych problemów nie mieliśmy, aczkolwiek tak czy inaczej prewencyjnie używamy naszego filtra, mostkując po prostu, tak, czyli tutaj zasilanie całe z sieci wchodzi na nasz filtr i mostkujemy nasze przewody ochronne. Czyli w tym miejscu przychodzimy bezpośrednio z sieci, tak, z gniazda. Tu mamy plus, mamy minus. Idziemy dalej na zasilanie falownika, a w międzyczasie środkowy zacisk jest mostkowany ze wszystkimi przewodami ochronnymi, aby zredukować po prostu szumy, które gdzieś tam będą powstawały i indukowały się na naszym ochronnym przewodzie. Od razu dodam, że jeżeli do zasilania, do sterowania naszym falownikiem używamy sygnału 0,5V, to samo trzeba później ustawić w falowniku, czyli żeby sygnał sterujący był w zakresie 0,5V. Kolejno mamy nasz probe, czyli czujnik osi Z lub czujnik osi XYZ. Tak? W tym przypadku podłączenie jest bardzo proste, czyli bezpośrednio z naszego czujnika wchodzimy na zaciski, tak? Czyli czerwonym, w sumie tutaj nie ma za bardzo znaczenia, który przewód gdzie podłączymy. Ważne, żeby te przewody połączyć. One działają na zasadzie styku, czyli jeżeli nasz krokodylek dotknie naszego czujnika, pojawi się po prostu zamknięty obwód i będzie on sygnalizowany w naszym Open Blitz Control. Następnie mamy naszego DORA. Jak już wspominałem, zazwyczaj w to miejsce po prostu przyłączamy nasz wyłącznik. Jest to bardzo wygodne zastosowanie, czyli po wciśnięciu naszego przycisku bezpieczeństwa zaciski DOR będą po prostu zwarte, co będzie sygnalizowane w Open Blitz Control jako wciśnięta krańcówka, otwarte drzwi, co skutkuje tym, że będzie przerwana praca, tak? Czyli tak naprawdę tą pracę
będziemy pauzować, co oznacza, że po wyciśnięciu naszego przycisku będziemy mogli ją nadal kontynuować. Zamiast przycisku bezpieczeństwa można też użyć zwykłej krańcówki, czyli po prostu jeżeli faktycznie chcielibyśmy zabudować naszą maszynę w jakąś obudowę, jakąś skrzynkę zrobić, cokolwiek, no to możemy użyć krańcówki na drzwiczkach. Po otwarciu drzwiczek po prostu będzie zatrzymywała się nasza maszyna, czyli jej praca. I ostatnie 6 zacisków, czyli nasz start, nasza pauza i nasze zatrzymanie programu. Możemy podłączyć tutaj bezpośrednio przyciski monostabilne, tak, które po wciśnięciu będą nam albo zatrzymały nasz program, albo będą go pauzować, albo będą go wyłączać. Przejdziemy teraz do naszych wyjść ze sterownika. W tym miejscu, jak już mówiłem, mamy nasze, tu jest napisane FLD, czyli float, czyli nasze chłodziwo. Tak, tutaj po prostu wykorzystujemy to złącze do tego, żeby zasilić naszą pompkę do chłodziwa. Później będzie ona uruchamiana komendą M7 z pozycji Open Build Control. Analogicznie mamy tutaj mist, czyli naszą giełkę. Tak, może tak pokażę. Będzie ona włączana za pomocą komendy M8. Również pojawi się tutaj 12V. Dodam, że jeżeli chcecie faktycznie używać pompek czegokolwiek, no to wypadałoby używać zewnętrznych jeszcze przekaźników do tego, ponieważ prąd, później sprawdzę, napiszę na końcu jaki tutaj maksymalnie prąd, ale to są jakieś kilkaset miliamper. Ostatnie już 6 zacisków. Są to nasze wyjścia przekaźnikowe, czyli po włączeniu komendy one są załączane komendą M64, wyłączane są komendą M65, czyli wpisując M64P0, tak, załączymy nasz przekaźnik z AUX 0. Analogicznie M64P1 załączy nasz pierwszy i P2 załączy nasz drugi AUX. Komenda M65 będzie je wyłączać, tak, M65P0 go wyłączy, pierwszy nasz, czyli zerowy przekaźnik. Za chwilę pokażę to z pozycji Open Build Control. Dodam też, że przy większym zapotrzebowaniu na prąd, czyli na przykład nasza pompka do chłodziwa, nie możemy bezpośrednio jej podłączyć do naszych wyjść, więc tu zalecane są przekaźniki jeszcze zewnętrzne. Tu są jakieś przykłady prostych przekaźników. Tutaj mamy zwykły elektroniczny przekaźnik, tutaj mamy przekaźnik mechaniczny, czyli używamy ich dodatkowo w przypadku większych prądów. Nasz sterownik poprzez kabel łączymy z komputerem, instalujemy sterowniki FTDI, instalujemy Open Build Control i łączymy się z naszym programem. Tutaj muszę od razu dodać, że w zależności od tego, czy chcemy używać 3, 4 czy 5 osi, musimy wgrać odpowiednie oprogramowanie. My to oczywiście robimy wysyłając sterownik. Będzie on już miał wgrane oprogramowanie, więc przy zakupie prośba jest o zaznaczenie, na ilu osiach on ma pracować. Oczywiście wyślemy też instrukcję, jak to samemu wgrać. Po połączeniu się z oprogramowaniem Open Build Control, w tym przypadku mamy wgrane oprogramowanie 3-osiowe. Później pokażemy, jak to działa w przypadku 4 oraz 5 osi. Pierwsze co, sprawdzimy, czy nasze czujniki są poprawnie zainstalowane, czyli przechodzimy w zakładkę Troubleshooting i po kolei sprawdzamy. Zaczynamy od naszego przycisku bezpieczeństwa, który pełni rolę DOR-a. Po wciśnięciu widać, że DOR sensor zmienił się na kolor czerwony, czyli DOR jest open. Po wyciśnięciu nasza kontrolka zmienia się na kolor zielony, to oznacza, że wszystko działa. Analogicznie robimy to w przypadku krańcówek. Tu mamy podłączoną krańcówkę do osi X. Widać, że po wciśnięciu ona działa. Podobnie jest w przypadku osi Y oraz osi Z. Tak, od razu wyskoczył nam alarm. Tak, to jest Z, przepraszam, to jest Y. Kolejność była nieco inna. Skoczył nam alarm, który mówi o tym, że coś niepostrzeżonego się wydarzyło. Dając clear alarm,
odblokowujemy maszynę i ostatnim naszym czujnikiem jest nasz czujnik osi Z. Sprawdzić go można łącząc, stykając po prostu naszego krokodylka z czujnikiem. Widać, że pozycja probe również zmienia swój stan z wysokiego na niski. Spróbujemy uruchomić nasze wrzeciono. Zanim to zrobimy, należy się upewnić, że nasz falownik jest odpowiednio skonfigurowany. W naszym przypadku PN3 musi być ustawione na trójkę, PN4 na jedynkę. Co to oznacza? Oznacza to, że będzie on sterowany z zewnątrz, czyli z zewnętrznych, nie z klawiatury, nie z poziomu tej klawiaturki, tylko z zewnętrznym sygnałem, w tym przypadku 5V. Mam tu podłączone nasze wrzeciono, może nie będę włączał je na duże obroty, nie jest ono w żaden sposób przymocowane, nie róbcie tego w domu. Spróbuję go włączyć na jakieś 25% i zobaczymy, co się wydarzy. Na falowniku pokazało się 100 Hz, co odpowiada 1/4, maksymalnie mamy 400 Hz, czyli 100 Hz to jest 1/4 obrotów. Tak, pierwsze uruchomienie należy pamiętać, że należy wcisnąć przycisk Run, żeby go uruchomić. Ja spróbuję przytrzymać to wrzeciono, żeby nam nie odleciało. Tak. Łączyło się na 25% obrotów. Teraz wciskając router off możemy je wyłączyć. I już po pierwszym uruchomieniu można bez wciskania przycisku Run go uruchamiać. Przejdziemy teraz do sprawdzenia naszych silników. Na potrzeby prezentacji nakleiłem na każdy z silników kawałek taśmy, aby widoczne było obracanie się każdego z silników. No i teraz ruszając osią X, tu będzie nasz silnik do osi X, jak widać kręci się. Oczywiście trzeba go najpierw skalibrować. Jak skalibrować każdy silnik znajdziecie na naszym kanale. Tutaj mamy nasze silniki od osi Y. Jak już pokazywałem wcześniej, one były zmostkowane, więc powinny równolegle się kręcić. Tak. W jedną, w drugą stronę. I ostatni silnik osi Z. Jak widać, wszystko jest dobrze podłączone. Wszystko działa prawidłowo. Teraz za pomocą zwykłego miernika sprawdzimy wyjścia z naszego sterownika. W tym momencie nasz sterownik podpiąłem pod zaciski FLD, czyli nasz flut, czyli chłodziwo. Aby uruchomić przekaźnik, należy włączyć komendę M8 lub wybrać Tool On i Coolant On. Jak widać, po włączeniu wyskoczyło nam na mierniku niecałe 12V. To jest oczywiście zależne od tego, od naszego zasilacza. Akurat nasz zasilacz podaje 11,3V. Aby wyłączyć, dajemy komendę M9 lub po prostu wciskając Coolant Off. Analogicznie załączamy nasze wyjście MIST, czyli naszą mgiełkę, czyli nasz miernik podłączyłem pod wyjścia MIST oraz V+. Wciskając teraz Misting On, bądź wpisując bezpośrednio z poziomu klawiatury M7, załączymy naszą mgiełkę, czyli pojawiło się napięcie. Wyłączamy komendą M9. Teraz sprawdzimy nasze wyjścia przekaźnikowe. Pod AUX 0 podłączyłem nasz miernik i będziemy próbować go wyzwolić komendami M64 i M65. Zaczniemy. Podłączyłem się do AUX 0, czyli aby go załączyć, wpisuję komendę M64P0. Po kliknięciu Enter pojawiło nam się napięcie. Komendą M65P0 będziemy go wyłączać. Analogicznie działają pozostałe, czyli AUX 1 i AUX 2, tylko zamiast P0 wpisujemy P1 bądź P2.
Bartek zapomniał nagrać dla Was zakończenia tego materiału wideo, więc ja to zrobię. Już tutaj jest chaos, bo zaczęliśmy robić też inne rzeczy. Reasumując, myślę, że w tym materiale wideo Bartek Wam fajnie w skrócie wszystko opisał. My mamy również plany na drugą część tego materiału wideo, bo będziemy chcieli Wam pokazać, jak sterować 5 silnikami. Dodatkowo wspominałem na którymś shortsie tak samo, że będę chciał Wam pokazać, czym się różni taki silnik z encoderem od zwykłego silnika krokowego, czyli jak zachowuje się taki silnik z encoderem, kiedy zmienimy jego położenie, a jak się zachowuje zwykły silnik krokowy. Płytka, co prawda, jeszcze chyba nie jest na naszej stronie internetowej, więc wkrótce się na pewno pojawi, jak tylko dopracujemy obudowę, tak jak Bartek wspominał. No i zachęcam Was do komentowania tego materiału wideo. Jeżeli coś było niejasne, będziecie chcieli, żebyśmy coś Wam bardziej wyjaśnili, no to dajcie znać w komentarzu. Będę wdzięczny oczywiście za lajka w górę, bo tutaj podziękowania dla Bartka, bo jak wiecie, większość filmów nagrywam sam, albo Patryk coś tutaj mi też przygotowuje materiały, a Bartek przyjechał o 2 rano do pracy i nagrał ten film, żeby w miarę w ciszy nagrywać. Zmotywujecie go na pewno tymi łapami w górę, żeby więcej materiałów było stworzonych przez niego na tym kanale, żebyście nie słyszeli tylko mojego głosu. Dzięki wielkie i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.